Magsaya ka, ikamo nga, uling tinatangne. Ing tagapagligtas, Ginong Jesucristo, yang maging suluko at maging sulumo, at hanggang mabibiyeta mo. Ketatamu iyang memye, hinggye alang angga, uling paulin ay kasalanan tamo, inalin ng biyena, para kay katamo, pan at pusan na ing kasalanan. Buong yato magsayala, uling kinlagyo na, Ginong Jesucristo, kening paningatang na, nung yang tukyan tamo, ning mayap ng dapat, tamtan tamo iki alang angga. Nya kapatat magsaya ka, puriyan tayo'y Ginoo, ing Diyos aming lalang, kaya menibatan, inuyang malugod, kareng lelangana, alang kapupusang tulad.